Social Welfare West Karbianglong District hin pen patir piponsi kedam tang matijong ni phai ke thomani International Differently Able Mati International Disabled Day kheroni chengbong along mission pen ke paman pon labang so ke talon pon along aluhi sarpia mana peng pen EM in charge Social Welfare Rina Terangpi District Social Welfare Officer Helen Terangpi lapen CDPO Block Pli atum chetongtun labang so mai ki chari pon lake Helen Terangpi District Social Welfare Officer pensi chari pon lo lapen labang so long ka chetong dun aluhi atung amen lake Advocate Matthew Inti Muniram Tiso Rashtriya Devyang Ekta Sang Kongchunbang Dipok Chohan atung chetong dun mai long kadu kawe bang pharuhini ra phokep disability atumaphan blanket ron ponno lapen bang pharui sira phokep atumaphan tangka surihini achekta ron pon lapen Rashtriya Devyang Ekta Sangha atumaphan saihem kikim piponji aphan lakkep piponji aphan EM Rina Terang pipen tangdak pon tapini Ladakh International Disabilities Day laso pen di tempat ceton sini tundak West Karbianglong East Karbianglong same pinu laso ajai me bang dengkon ilo non East Karbianglong non sini di damlang West Karbianglong sekolah ilo asi pini Ladakh ni tumbang social welfare mate social justice empowerment la sobang ni tu isi Ladakh kongha bongru ni tum kadu kawe Ladakh apayar mungkin doan same Ladakh ni tumlong department alis nang lelo la penani kan bang stami ni tum asono so same puti pajir konlo stame bini ason mane lason ame pi bang ni tum pining nasi Ladakh West Karbianglong ka pangceng la penani kan bang bang ke lason si lapu ICDS project long si lason si lapu asoso angdeng mang deng kon bom lo kasi laso ajai me ke dengkon la bangke lalo je ke dengkon nang kok bangke isi ilitum along benang ana rong rublong stame lason katit ko made hong ha bawul dolo alang litum apan Ladakh benang ana muni datum alang litum apan akang hon pen akilang pon akirapon jakong do tum stame akang hon pon nangji asai dus stame kisiman lason kilang pon pangkreson do la pena ko latum apan ilitum akai long stame do la si Ladakh NGO stame do si la so stame NGO do stame alang tum stame department mana government mana cara pacito dalang tum ban se claim de kheroni pen mohantiron Karbianglong live